Efirde Gönül gönülden yayınımız ve men sizlerni bugünki musafirimiznen tanış etmege isteyim, bu şaire Siyare Kökçe. Selâm aleyküm, Siyare hanım. Aleyküm selâm. Sağ oluñız davet etkeniñizge. Siyare hanım, siz özüñizni nasıl tanıtır ediñiz? Siz neden ibaretsiñiz, siz nasıl insansıñız? Nasıl insan? Bilmeyim, bir vaqıt özüme öyle sual qoymadım. İnsanım işte, bugünimnen yaşayım. Adiy bir insan. Adiydir dep ümüt etem. Çünki böyle bir tabiatnıñ, insan tabiatınıñ böyle çeşit türlü hucurlıqlarını men çoq sevmeyim, doğrusı. Sevem öz qabırçağıma kirip oturmağa anda, sükünette, tınçlıqta. Ve anda icat etesiñiz? İcat etem. Nasıl olsa, öyle. Kimerde bir avtobusta ketesiñ, birek bir şeyler kele aqlıña, kimerde bir yuqu arasında gece, kimerde mına böyle yolda ketkende, kimerde stol başında, masa başında oturğanda, er vaqıt çeşit türlü ola. Ya siziñ şekillenmesine kim daa çoq tesir etti? Daa çoq neden soraycaq olam, kim bile onı? Men bilmeyim, doğrusı. Men bellesem, belki, evdeki olğan müit, ondan soñ dostlarım, ondan soñ fakultette Oqulğan edebiyat öyledir deyim, çünki birinci yılları aqlımda Yunus Emreniñ eserlerinden özüni ayırıp olamaz edim, oquy, oquy, ondan soñ Cemil Kermençikli edi, ondan soñ Şükriye Appazova, Appazovanı taptıq dostlarımıznen ve bu küngece onıñ kitaplarından ayırılıp olamayım, çünki Bu pek dülber şiiriyet. Tek manalı, tesirli, felsefeviy degil, bu yüksek derece şiiriyet. Böyledir. Ve dostlarım, Maye Safet olsun, Aliye Kenjaliyeva olsun. Çünki bir-birimizge bir şeyler, yañı bir şey yazıp yollayıq birinciden. Ve bunıñ tesirinde kimerde bir Kimerde bir tesirinde, kimerde bir bir vaqıtta, bir künde, bir saatta bile bir mevzuda şiir yazamız. Böyle meraqlı şey de bar. Ya bir-biriñizge siz destek kösteresiñizmi? Nasıl bu protsessler ola? Çünki bazı insanlar, bizim halqımızda bu daa çoq bar, bir-birini tenqit etmege aşıqalar. Mına siziñ munasebetleriñiz nasıl qurula? Yoq, biz bir-birimizni sevemiz. Ürmet etemiz ve eñ esas men bellesem, eger bu insan, menim içün bu itibarlı insanlar ve eger öyle yazğan olsa, o onıñ aqı, o öyle köre, öyle istey, birinciden. Ve menim, menimce, zanımca, menim aqqım yoq onı tenqit etmege. Çünki. Bir de bir sualim olsa, men o sualni qoyarım özüne. Meni bir şeyler şübeletse, doğrusı, bu vaqıtqace öyle ne de olmadı, sebep olmadı. Lâkin men bellesem, biz bir-birimizni sevemiz. Böyle. Bu pek güzel. Mına icadiy insanlar bir-birini sevseler, özüne destek kösterseler, bu böyle allar bizni quvandıra. Elbette, böyle allar çoq olsa, yahşı olur edi. Amma siziñ eserleriñizni, mına yazğan şiirleriñizni öyle tenqit etken insanlar oldumı? Doğrusı, yoq. Men Bir qaç kere özüm içün tüşüngen edim, ne içün? Bir qaç kere menim içün itibarlı insanlar ayttı, mında bir hata, aqiqaten de hata edi, çünki bu grammatik ceetten yazasıñ tez-tezin, Ekinci sefer oqumağa onı ağır ola. Ne içündir bazı insanlar, men ne içün özüme şaire dep aytıp olamayım, çünki men bilem şairler nasıl çalışa öz şiirleriniñ üstünde, öz eserleriniñ üstünde, olar oturalar, er bir satırnı bir-birine keliştireler, er bir sözni, vezn. Mende öyle şey yoq, men yazdım ve unuttım. Çünki bu şiir sözleri bazı vaqıt ardından. çapa qulağıña aytıla, bilmeyim kim ayta, qaydan kele olar, ve olarnı yazsañ, tekaran raat qaldıralar olar seni. Ve onıñ içün men bir vaqıt qaytıp çalışmayım olarnıñ üstünden. Ve bazı vaqıt bu hata da, grammatik hata da degil, çoqusı men nasıl kele şive sözlerini qoşam ve şu sebepten eki kere öyle tenqit etken ediler. Bu tenqit da demeyim, men başqa türlü onı duyam, çünki insan SMS-kada yazdı, sizde anda böyle-böyle yazılğan dep. Men oña añlattım, bu şive sözü, lâkin sağ ol dep, onı doğurttım. Çünki eger imkân olsa, doğurtam. İmkân olmasa, bu şiir, ola bile öyle şeyler. Şive sözleri de qoşulmaq mümkün. Ya niçün bizim cemiyetimizde, baqıñız, bir çoq öyle insanlar bar ki, öyle bir çoq incınğan insanlar bar, can ağırtıları bar ve bu daa çoq mına icadiy insanlar arasında böyle ola. İncitqan ve incınğan soyları bar. Bilmeyim, men soñki sefer bu arqadaşmı, ne edi, bu türküniñ etrafında peyda olğan davaları aqqında özüm de. Men çoqsu öyle şeylerge qoşulmayım, lâkin sevmeyim bir kimseni incitsalar, canını ağırtsalar, boş yerde olsa, daa bek bu çirkin çıqa. Ve çetten bizni çeşit türlü halqlar oquy, neticeler yapa. Bundan ğayrı, biz rus tilinde qonuşamız da, ebet, Feysbukta. Biz tatarca yazıp, özüñ, belkim, bir begenmegen şeyiñ olsa, yaz oña şahsiy bir messec, doğru? O da doğru degil, menimce, lâkin bu icadiy insanlarnıñ arasında öyle şeyler aslı da olmamaq kerektir, belki, lâkin bar, em çoq. Nasıl bundan Bilmeyim, tabiatımız öyle, ya da, belki, biz özümizni özümiz aqqında yahşıca tüşünemiz olğanımızdan ğayrı, bilmeyim neden, qaydan kele, lâkin bu pek çirkin mesele, bu aqiqaten problema, aqiqaten meseledir, çünki bir-birimizni tekaran itibarlı Bir-birimizge yanaşmasaq, duymasaq bu qarşımızdaki insannı. Mına siz aytasıñız, baqıñız, bu problema, amma neden o kele, bir-birini mına aşalamağa, mına birisi yırcı, digeri de yırcı ve bir-birini ille feysbuklarda yazalar, ne içün böyle ola? Bilmeyim, aqiqaten bilmeyim. Men Talil etmege, çetten baqmağa tırıştım bu meselege. Çünki baqam, yırcılarnıñ arasında böyle al, çalğıcılarnıñ arasında böyle al, yazıcılarnıñ, şairlerniñ arasında bu al. Lâkin baqam, ressamlarğa ve başqa türlü olarnı duyam, çünki olar bir-birine yardım eteler, büyükler, baqam, olarnen Tabiatqa çıqalar, yazmağa yardım eteler, qol tutalar. Yani, olar da qırımtatarı da, nasıl etip olar olalar bir-birinen böyle yaqın, sıcaq munasebette olmağa, neçün qalğanları böyle aldalar, bilmeyim. Belkim, yırcıların, yazıcıların tabiatları başqadır, bilmeyim, ya da ruhiy konstruktsiyaları başqa, amma şto öyle. Ya mına siz bu soñki yıllar içinde talil etesiñizmi, ne bugün yazıcılar arasında ola, nasıl eserler peyda ola? Bilesizmi, men yaqında laf ettim bizim teatr aktörlarınen, olar aytalar, bizde o qadar çoq problemalar, mına qoymağa eserler yoq deyler, amma etrafımızda o qadar yazıcılar bar ki. Teatr içün dramaturgiya kerek, kino içün dramaturgiya kerek. Yazıq ki, aqiqaten de kerçek dramaturgik eserler yazğan insanlarnı men zemaneviy sarfdaşlarnıñ arasında körmeyim. Aslı da pek çoq yazğan, em yahşı yazğan yaşlar bar. Başqace olarğa sana yoqtır özlerini köstermek içün, oqucılarğa öz icadını paylaşmaq içün yoq. Böyle al bar, lâkin yazğan insanlar, yahşı yazğan insanlar pek çoq, istidatlı şairlerimiz de çoq, yazıcılarımız da çoq. Em yañı başlağan soylarnıñ arasında, bayağı vaqıttan berli yazğan soyları da bar, tilleri de işte yahşı zengin, lâkin öyle ola ki, oqucılar bu insanlarnı körmey desek, doğrudır. Ya bizlerge, mına baqıñız, ana tilimizde oqumaq içün bizge, bizde ana tilimizde yazılğan bir çoq eserler bar, amma biz oqumaymız. Bizler da ne yapmalımız bu til müitini yaratmaq içün, oqumaq içün? Men özüme bu sualni qoyam, lâkin cevapnı bilmeyim. Mında pek çoq ceryanlar bar bu sualge kirgen ve cevap bermek içün aqiqaten bizge til müiti yetmey. Til müiti, misal içün, Türkiyege bile barıp kelseñ bir qaç künge, sen endi bu türkiy tiller müitine kirip, Özüni başqa türlü duyasıñ. Men sıñırda bile bir qaç kere az qaldı qırımtatarca laf etecek edim bu sıñırcılarnen. Lâkin mında qaytasıñ ve bir qaç daqqanıñ içinde qaytasıñ rus tiline, çünki seni kimse añlamay, añlasa da yarısını añlaycaq, yarısını işte uyduracaq, onıñ içün rus tiline kene de keçesiñ. Bundan ğayrı, misal içün, bizde televideniye çoqça olğanda, radio çoqça olğanda, nasıl olsa da, böyle til müiti peyda ola edi. Şimdi ise til müiti bizde qaldı tek bazı bir mektep, mekteplerdeki sınıfıñ içinde, sınıftan çıqqan balalar, ocalar kene de rus tiline keçeler. Ve qorantada başqa Til müiti bizde yoq desek. Yoq, qorantada da tap o qadar yoq. Ya, işte. Ya ne bizge keder ete? Baqıñız, mına aramızda ana tilimizde laf etken çoq insanlar bar. Atta mına bizler bugün programma içün mına ana tilimizde laf etemiz, amma soñra ep rus tilige keçemiz. Bizge, men bilesem, zanımca, leksikamız az. Misal içün, biz böyle adiy bir turmuşnen ayatnen bağlanğan sözlerni işletemiz. Lâkin tekaran yüksekçe materiyağa barsaq, biz, bizde endi söz yoq. Biz olarnı bilmeyik, ya da olar coyuldı, ya da olar başqa tilden alınmalar edi ve olar tilde saqlanıp qalmadı, ya da eskirgen sözler arasına kirdi ve biz bugün Eñ esası aletimiz yoq. Til aleti yoq. Ya sizge ana tilimizde yazmağa qıyınmı? Men yazmayım. O öz başına kele ve kelgen sözler endi azır. Yani men añlağanıma köre, men añımda olğan soylarnı işletem ve olar maña bu alda yeteler. Lâkin laf etecek olsam ya da metin yazacaq olsam, ebet, olar endi başqaca yanaşasıñ bu metinge ve sözler endi yetişmey. Siyare hanım, ya soñki şiirleriñiz ne aqqında oldı? Bu altı yılnıñ içinde aramızdaki munasebetler deñişip başladı. Men bilmeyim, yahşımı, yaramaymı, lâkin ayat devam ete ve bizim bir-birimizge, bir-birimizniñ aramızda olğan bağlar, alâqalar, olar deñişe ve Bir, bir de bir tüşünceler kele, bizim halqımıznıñ taqdiri yarın ne olacaq dep. Tamam, işte bu, ğaliba, bu sualler tesir etedir, deyim, çünki soñki şiirler episi yarınımız nasıl, yarınımız ne olacaq dep aks ete. Ya bugün bizlerge ne oqur ediñiz? Men bir qaç sevgen soyları degil, çünki er vaqıt tenqit etesiñ özüni, anda bir bir şeyni begenmeysiñ, mında sözni, mında manasını, lâkin bazı bir soyları daima saña yaqın qala. İşte, böyle soylarnıñ bir danesini oqumağa isteyim, Kelme artımdan. Kelme artımdan. Yanımda turma. Elimde qılıç, yüregim zurna. Men ecdatlarnıñ. aytılmaz sırı, Qaya dağlarnıñ üzülmez yırı, Altın beşikniñ aynenileri, Hor toprağınıñ efsaneleri. Mende ğurbetniñ eñ titiz sesi, Mendir sevginiñ temiz nefesi, Bu episi men, yolumda turma, Bezdim, usandım yat qanunlardan, Çalış qılıçım, yırlasın zuruna, Kelme artımdan, yanımda turma. Saqlandı küneş çöl otlarına, Sarıldı nurlar atnıñ yalına. Çap, menim atım, vaqıtıñ keldi. Tilsiz milletim eşitsin meni, Kelsin artımdan, tursın yanıma. Elimizde qılıç, qalbimiz zurna. Maşallah. Sağ olun. Maşallah, Siyare hanım. Men mına siziñ şiiriñizden añladım ki, olğan vaziyet sizni pek ratsız ete. Men öyle müitte doğdım, yaşadım, terbiyelendim. Çünki anam ve babam er vaqıt halq taqdirinen meraqlana edi, iştirak ete edi milliy arekette ve Bu qanımda, añımda, yüregimde, miyimde, işte, onıñ içün daima bu sualler raatsızlay. Çünki yarın ne olacaq, balalarımızğa ne olacaq, nasıl ösecekler, ne körecekler, nasıl olacaqlar? Ya, mına, nasıl siz tüşünesiñiz, mına halqımıznıñ dünya baqışları, yaşağanları bugünki künde nasıl? Çeşit. Er kes, bazıları dünya baqışı deñişti, başqa türlü baqalar endi vaziyetke, bazıları kesen-kes öz evelki fikirinde turalar ve evelki durumında bir-birimizniñ, bir-birimiznen nasıl munasebette bulunacamız, bu da daa bir meraqlı ve çoq mürekkep ve kelecegimizge çoq tesir etken bir sualdir. Çünki er kün bizni deñiştire. Bir çoq vatandaşlarımız Vatanımızdan, Qırımdan çıqmağa mecbur oldı. Ve sizge kelmeymi, biz bir-birimni, bir-birimizni eşitmeymiz? Böyle bir fikir bar edi. Lâkin birinci sefer biz qızlarnen Kiyevde olğanda Halq toplaştı bizim, bizni diñlemege ve men andaki vatandaşlarımıznıñ közlerin körgende, men başqaca tüşünmege başladım. Çünki añlağanıma köre, bu zamanca bir mesele. Vaqıt devamında bu aramızdaki bu añlamamızlıqlar coyulır. Dep işanam, inanam, ümüt etem. Ya milliy areketimizge, mına milliy areketimizni talil etsek, mına siz ayttıñız, siz öyle vatanperver qorantada büyüdiñiz. Ya milliy areketimizge nasıl qıymet keser ediñiz? Bugünki milliy areketimiz nasıl, nasıl siz tüşünesiñiz? Çoq mürekkep sual. Çünki iç bu aqqında böyle ayırıp milliy areketimiz, bugünki milliy areketimiz aqqında tüşünmedim. Çeşit şeylerni oquysıñ bu bağlarda, içtimaiy bağlarda. Çeşit tesirler. Körüne ki, bu insan bugün böyle fikirde, yarın bam-başqa bir şeyge qol tuta. Onıñ içün men bilmeyim bu cevapnı, bu sualge doğrusı. Bar, milliy areket bar. Lâkin qayda kete, kim o, ayrı-ayrı insanlarnı men bilem, lâkin men olarnı şimdi közde tutmayım. Men çoqusı halq Biz qayda ketecemiz, bizim areketlerimiz nasıl olacaq ve ögde Qayda ketecemiz, qayda ketecemiz? Ögde kim bizde? Demek, qayda ketecemiz? Bilmeyim. Eñ esası, bu topraq bizim, biz saipmiz bu toprağın. Bayraqlar deñişir. Ükümetler deñişir, padişalar da deñişir, biz mında olmaq kerekmiz. Ebet, mecburiy ketkenler, o, aslı da bu aqqında laf zaya men sayam, çünki o insan mında qalıp da apishanede otursa, bu iç bir kimsege, bilmeyim, bir kimseni bahtlı etmez, bu topraqnı da bahtlı etmez. Lâkin eger imkânımız olsa, biz mında olmaq kerekmiz, tamırlarımız mında, mında bizim ölülerimiz, bizim ecdatlarımız. Ve bu topraq olarnı saqlay, bu bizimki. Böyleliknen, milliy ğayemiz nasıl olmalı? Bilmeyim. Bilmeyim, bu pek pıtraqlı sual. Çeşit türlü şeylerni oquyım, lâkin men bellesem, er şeyniñ öz vaqtı-saatı bar. Bu da kelir. Çünki biz onı uyduracaq olsaq, zaman köstere ki, yarın başqaca ola ve bütün bizim planlarımız, ana o menim nemde, ikâyemde olğanı kibi, kotu pod hvost kete, kete, dey edi qaramanı, öyle ola. Men bellesem, bugünimiznen yaşayıq, insan olayıq, bir-birimizni ürmet eteyik, itibar eteyik bu, nasıl deyim, çoq şeylerni körgen, milliy arekette iştirak etken, olarnıñ sözüni de diñleyik ve inşalla zaman bizge köster, özü ber bu sualge cevapnı. Seri hanım, ya eger roman yazacaq olsañız, o nasıl roman olur? Fikirimde eki iş, birini tek tüşünem nasıl yapacağımı, ne yapacağını, bir danesi işte bu ekinci Qırım inciri yarışı etrafında olğan tedbirlerniñ birisi, Katerina Kalitko, Nastya Levkova, Lilâ Hayt ve mennen olğan bir tedbir edi. Biz epimiz birer parça, birer ekişer parça oquğan edik tamam bu romanlardan. Öz romanlarımızda olar işte. Bu roman ne aqqında? Mında mistika bar, mında vesiqalı faktlar. Şimdiki vaqıtta o eki tilde, lâkin nasıl olacaq, nasıl yazılacaq, men daa bilmeyim, çünki qaramanlar öz başına yaşaylar ve bir vaqıt devam etsem, men bellesem, bir de bir tertipke ketirmege kerek olacaq onı, çünki mistik yerleri de bar, bu mistika bizim topraqnen, Topraqnıñ, yani, yoq, aytmaycam. Aytacaq edim bir, bir qaç qaraman aqqında, lâkin qaramanları, esas qaramanları halqımız ve toprağımız. Yani şimdi gizli qalacaq. Gizli qalacaq. Yahşı, gizli qalsın, amma biz siziñ romanıñıznı epimiz bekleymiz. Ekinci roman böyle bir mevzuda halqımıznıñ Halqımıznı, milletimizni, milliy areketimizniñ arasında daima böyle bir yahşı külkü, yahşı şaqa ömür yolunda yürsete edi bizni. Ve şu şaqağa ayrı bir emiyet bermege isteyim. Bu aqqında olacaq, qısmet olsa, eger Otursam, başlasam. Güzel. Ve mına şahalar aqqında aytıñız. Ne içün bizim edebiyatımızda şahalar o qadar az ki, neden? Eski edebiyatımızda şahalar bar ve salmaqlı bir yer tutmaqta edi. Ne içün şimdi, bilmeyim. Belki, aslı da Romanlar bayağı bir ağır mevzuda yazılğanı içün belki. Çünki şaha büyük yer ala şimdiki, şimdiki künümizde, evel olsun. Misal içün, qartlar toplaşsa, anda şahadan ğayrı şaqıldap küleler daima. Biz de olarğa qoşulıp, bilesizmi, misal içün, hatırlaylar milliy arekette olğan bir ağır künlerni, lâkin daima şaqanıñ yeri bar, öz yeri bar bu künlerde. Ne içün şimdi oña. O, edebiyatta böyle öz yerini almadı, daa bilmeyim, belkim, öz vaqtı-saatı kelmedi. Amma siz kerçek hayatta şaqalı insansıñızmı? Pek. Qarardan ziyade deyim bile. Külmege sevesiñiz. Dostlardan soramaq mümkün, çünki böyle bir nem bar, hususiyetim. Ne sizni öyle küldüre? Er şey. Er şey küldüre. Çoqusı insan tabiatı. Qırımtatarlarnıñ tabiatı. Er kesniñ, qırımtatar, etrafımızdaki başqa halqnıñ da bayağı böyle külküge lâyıq çizgileri bar. Onıñ içün onıñ yanından külmeyip keçmege, nu, men desem, günadır bizim içün. Çünki biz de yavaş-yavaş olarğa oşap başlasaq, bizni de külerler. Ana işte öyle. Sere hanım, ya bir de bir şahalı vaqianı hatırlaysıñızmı? Mına yaqında neler olıp keçti? Şimdiki zamanımız bizge çoq böyle şahalı yerlerini, şahalı tarafını köstere, çünki külmesek ağlaycamız, öyledir deyim. Misal içün, birinci bu sıñırlar qoyuldı Qırım ve Ukraina arasında. Anda arbiy urbalarınen çeşit türlü insanlar otura. Biz birinci seferi keçemiz ve bizni bu Qırım tarafından işte hızmetçi soray dostlarımıznıñ birinden, Sizde Pasport barmı? Bar. Rustoyın kösterdi. Kösterdi, baqtı, yahşı. Sizde ukrain pasportı bar? Bu da birinci insan sıñırını keçe, yoq, dey. O da dey, ya anda sizni keçirmeycekler de ukrain pasportı olmasa. Aysa bar, dey. Yani, ya ne yapacamız, başqa çaremiz yoq olğanı kibi. Yani siz şaqalarıñız mına kerçek ayatından çoq çoq şeylerge mına külmege sebepler ola. Baqıñız, Sere hanım, siz Ukrainağa çoq barasıñız ve Ukraina şairlernen, yazıcılarnen munasebetlerdesiñiz ve Qırım incirinde de bir qaç kereler ğalebeler elde ettiñiz. Mına o Ukraina yazıcıları bugünki edebiyatımızğa, mına qırımtatarlarğa nasıl meraq köstereler? Bu pek müim bir şey yaptılar, bu Qırım inciri uydurğan, soñ ise ayatqa keçirgen insanlar, hususan Alim Aliyev, onıñ etrafındaki yardımcıları. Çünki Qırım inciri tamam bu 20 yıl devamında yapılmağan işni Bu yarış yapmağa başladı ve men bellesem, çoq emiyetli bir şey yaptılar. Biz de olarnıñ edebiyatınen tanıştıq, yaqınlaştıq olarğa, añlamağa başladıq bazı bir çizgilerini. Meselâ? Ukrain edebiyatı Bizim kibi inkişaf etti demek mümkün, bizim edebiyatımız kibi, tekaran ertece, çünki, ebet, olar 44 dörtünci yılnı körmediler, lâkin olarda da bazı bir açlıq oldı, daa bir şeyler oldı. Misal içün, ukrain tilini çoq yıllar devamında til dep saymadılar ve bu til keregi kibi inkişaf etmedi, lâkin olar da bu sıñırlardan keçip, şimdiki vaqıt til olaraq, şimdi desek mümkün olur, şimdi şekillenmege başladılar. Lâkin olarıñ imkânları bar edi. Nasıl olsa da, belki, doğru, siyasetçiler çoqusı ukrain tilini bile bilmez ediler, lâkin olarğa öz tili yasaq degil edi, nasıl olsa da. Bizim vaziyetimiz oşay ve, belki, biz de biraz zamandan. yahşı köterilir edik, em medeniyet taraftan, em edebiyat taraftan, eger bu soñki vaqıtnıñ vaqiaları olmasa, çünki tek başladıq ve ümütimizden kesildik o taraftan. Çünki bizim televideniyemiz til müiti yapa edi, jurnallarımız, gazetalarımız şimdi ağır alda, çünki ya insanlar da yazılmay, em icatnı bir de bir sıñırlarğa, bir de bir ağ arasında qaldıracaq olsañ, elbette, o kerekli kibi inkişaf etmey. Ve Ukrainlerde de bu meseleler bar edi, olar yavaş-yavaş çezilip başladılar. İnşallah, biz de bir-birimizden, bir-birimiznen tecribemiznen paylaşıp, bir de bir yol taparıq, dep ümüt etem. Siz de ukrain müelliflerini tercime etken ediñiz. Bu nasıl bir şiirler, eserler? Bu men sevgen müelliflerim ve dostlarım şiirleri bu, Sergey Jadan, Maryana Kyanovskaya, Galina Kruk, olarnıñ eserlerini tercime etken edim ve Jadannıñ şiiriniñ tercimesi birinci yerni qazandı. Ya Ukrainada Ukraina yazıcıları qırımtatarlarınıñ eserlerini tercime etelermi? Nasıl meraq Ebet, köstereler? İnarodivsâ den degen cıyıntıq çıqtı. Anda Gasprinskiyden başlap bu küngece müelliflerimizniñ eserleri kirdi ve Men bu bu kitap çıqqan soñ onıñ etrafında olğan tedbirlerge köre özüme bir netice yaptım, insanlar bilmez edi ve qıymet kesmez ediler. Lâkin oqumağa başlağan soñ sorap başladılar, qayda tapmaq mümkün bu kitapnı, oqup başladılar. Men baqam, endi içtimaiy ağlarda bazı bir seslenüvler de peyda olğan edi bu kitap aqqında ve Qayda alıp oqumaq mümkün, misal içün, eger kitapta parça olsa, cıyıntıqta parça olsa, qayda devamını oqumaq mümkün, dep fikirler bar edi ukrain oquyıcılarınıñ tarafından. Bu yahşı bir salmaqlı ögge bir ne inkişaf. Ya bizlerni añlamağa başladılarmı? Nasıl siz tüşünesiñiz? Eşitmege. İstegenler evelden de añlar edi, istemegenler bir vaqıt añlamaz, men bellesem. Ya 2014 senesinden soñra bizge munasebetler deñiştimi? Belki, bizge diqqat etkenlerniñ sayısı deñişkendir, çoqlaştı. Lâkin Bilmeyim, böyle bir kereden cevap berip olamazsıñ, çünki belki men bu insanlarnı bilmez edim ve olar evelden de bizni oqur ediler, bizge diqqat eter ediler, baqar ediler bizim tarafqa. Lâkin bazı birlerin dünyabaqışını deñişüvini men duydum, çünki Eger olar Qırımğa baqar ediler, nasıldır bilmeyim, kurort dep, ekinci taraftan mında çoq milletler yaşay, olarnıñ episiniñ aqqı bar bu topraqnı, topraqqa saip olaraq yaşamağa dep böyle fikirler yürsetken insanlar şimdi başqaca baqmağa başladılar ve qırımtatarlarnıñ işte, nasıl deyim, bizni saip sanıp başlağan soyları peyda oldı. Lâkin esasen biz olarnen laf etmedik, olar da biznen laf etmedi. Bu öyle tez çezilecek mesele degildir. Bu kommunikatsiya başlamasa, devam etmese, inkişaf etmese, kene de biraz vaqıttan, eger tınç vaqıt olsa, kene de bu evelki vazifemizge, vaziyetimizge qaytırmız dep sanam, zan etem. Demek, Ukraina cemiyetnen daa çalışmağa kerek. Ebet. Aslı da insanlarnen, mında da insanlarnen çalışmaq kerek, anda da, başqa ükümetlerde de. Çünki biz yapmasamız, o başqa kimsege kerekmey, o bizge kerek, birinciden. Sere hanım, endi men siziñ şahsiy ömrüñiz aqqında subetleşmege isteyim. Öyle bir sevmeyim öyle suallerni. Amma siziñ ömür arqadaşıñız, o siz içün dost, maneviy taraftan bir-biriñizge yaqınsıñızmı ya da diger şeyler sizni birleştire? Biz dostmız. Yani birinci bir şeynen aqıl danışmaq kerek olsa, qaysı taraftan olsa da bu sualler, bir-birimiznen bu aqqında laf etemiz, bir-birimiznen aqıl danışamız ve fikirdeşmiz, eñ esası. Ya birinci şiirni kimge oquysıñız? Mına yazılğan eserni, şiirni? Ya da dostlarıma, ya da aslı da oqumayım. Sizge o kerekmi? Yoq. Men ondan, bilesizmi, o şiir artında çapqalasa, o saña bezdirip bu sözlerni ardı-sıra qulağıña aytıp otursa, o şiir bazı vaqıtlarda men bazı bezem ondan. Onıñ içün kâğıtqa qaldırdım, men onı unutam. Şahsiy hayat aqqında laf etmeye başladıq. Ya siz nasıl tüşünesiñiz, mına, umumen alğanda, qırımtatar qadınları ailelerde bahtlımı? Bizim qadınlarımız qurban degillermi? Men böyle yanaşmanı çoq begenmeyim. Sözlerni begenmeyim, ğaliba, qurban demek qadınlarğa. Lâkin biz boyunımızğa Qaradan ziyade alamız. Kerekmey şeylerni de alamız. Çünki. Demek, bahtlı ya da yoq? Bilmeyim. Er kes özcasına bahtlı ya da bahtsız. Böyle umumiyleştirmege olmam. Lâkin bu Ruslarnıñ nesine, şiirine oşap başladıq. Biz de v izbu gorâşçuyu ve men bu alnı çoq begenmeyim. Ya da bizim qadınlarımız böyle. Qadınlarımız böyle olıp başladı. Bu doğru degil, çünki daima bizim batırlarımız bar edi. Ve qadın özüni qadın olaraq duymaq içün bu batırlar ögde ketmek kerek. Demek, mesele erkeklerde. Ne içün öyle? Mesele epimizde. Em analarda, çünki analar terbiyeley böyle qızlarnı ve böyle oğlanlarnı. Soñ ise o, misal içün, batır olmayıp, o, beklep otursa, bu oğlan menim burnumnı kelir anam sürter dep, o soñ qadından da bekleycek onıñ burun sürtüvni. Onıñ içün alçaqlatmamaq kerek bu erkeklik vazifeni, men bellesem. Batırlar edi, batırlar olmaq kerek. Batırnı terbiyelemek bilmek kerek qorantada. Ya qızlarnı? Qızlarnı da ebet, ebet. Ya qızlarnı mına terbiyege kelgende, ne terbiyemizde yetişmey? Doğru terbiye etemizmi? Men soñki vaqıt, o, daima bu, bu problema bizde bar edi, lâkin soñki vaqıt, men bellesem, bu, işte, bu qarışıq ailelerniñ probleması da bar. Em qarışıq aile problema degil, qarışıq ailede kim olacaq balalar, bu problema. Yani ne qadar acep bizim terbiyemiz qaviy ki, bu ösken bala qırımtatarlı özüni sanacaq ve musulman olacaq ve özüni oña köre alıp baracaq. Eger başqa halqnıñ terbiyesi özüne çekecek olsa, o, bilmeyim, biraz vaqıttan soñ biz coyulırmız, qarışırmız. Eger qırımtatarı özüni zan etse, o başqa sıra, çünki evelde de öyle edi, daima qarışa ediler. Lâkin ne qadar qaviy bu terbiyemiz olacaq. Ya terbiyemiz qaviymi? Çeşit. Er bir qoranta özcesine terbiyeley. O. Ya siziñ aileñizde mına qırımtatar terbiyesi, qırımtatar temeli barmı? Qırımtatarlarnıñ temeli. Qızım olsa edi, o sizge şimdi aytır edi, men ayneni yerine oña dertli haval yırlar edim, o da sabiy bu başlar edi soramağa, ne içün bu, qaydan keldi bu türkü, qızım, 44-nci senesi, o bala daa yıllarnı bilmey, lâkin men oña aytıp başlağan edim. Tap o vaqıtta. Ve şu sebepten o bala östi ve özüni qırımtatar dep saya ve eminim, o başqa tarafqa baqmaz. Ya Bu kategorik bir şekilde. Ya qorantañızda til müiti barmı? Yoq. Yazıq ki, yoq. Ana-babam Sağ ekende, bu müit iç bozulmaz edi, rus tili degen şey yoq edi. Şimdi ise zar-zornen, o pek ne, pıtraqlı bir şey, çünki Ket-kete, ne qadar ace bu bala bilse de tilni, eger o nutqnen çalışmasa, o bekim içinden bile bu episi sözlerni, belki, doğru, o bir vaqıt bu sözler çıqacaq meydanğa, eger, eger böyle bir vazife qoysa ögünde. Lâkin o laf etmeseñ, sözler unutıla. Fikirler peyda olmay öz başına. Fikirler, işte, nasıl laf etemiz, qarışıq, öyle de peyda ola. O, çirkin, doğru degil. Ve bu, işte, böyle bir nuqsanlıq. Ya siziñ eñ büyük irişmeñiz nasıl? Qorantamdır. Men bellesem, qorantamdır. Nasıl beş şeysiz siz yaşap olamazsıñız? Tecribe köstere ki, insan ne qadar yükleseler, o qadar da ömrü yolunda alıp kete. Onıñ içün böyle umumen aytqanda, öyle şey yoqtırdır. Çünki ne kelse başına, insan onı alıp kete ömrüniñ soñunace. Ne, nesiz ağır yaşamağa, o, o şeyler aqqında aytmaq mümkün, misal içün, qorantansız ağır, yaqın insanlar, sevimli insanlarsız ağır, vatansız ağır. Çoq öyle şeyler, o beş, beş degil, lâkin umumen insan er şeyge dayana, er şeysiz yaşap olay, yazıq ki. Ya da bilmeyim, yazıq, yazıq degil, bu böyle bir felsefiy bir sual. Ya sevimli alıntıñız nasıl? Ya da belkim hayatıñıznıñ şiarı bar? Bilesizmi, afızım öyle alda ki, men hatıramda bir şey qalmay. Men onı bir kere belkim bir şeyler oquyım, beş daqqadan endi unutam. Lâtifeleri de onıñ içün aytıp olamayım. Onıñ içün çoq şeylerni begenem, biraz vaqıttan unutam. Şiar yoq. Belki men böyle bir bugünnen yaşağan insandır, belki, bilmeyim. Belkim yañlışam, özüme doğru yanaşmayım, añlamayım soñunace. Bu öyle bir şey. Soñki vaqıtlarda sizni eñ çoq ne raatsız ete? Soñki vaqıtlarnı raatsız ete balalarımıznıñ kelecegi, bizim kelecegimizniñ, Vatannıñ kelecegi. Çünki şimdi ne saçsaq, o ösecek. Ve balalarımızğa ne ögretsek, nasıl alda, nasıl şaraitta olar yaşasalar, öyle tabiatlı insanlar da olacaqlar. Ne qadar inkişaf etmege olacaqlar olar bu şimdiki vaziyette, şimdiki usullarda, bu büyük bir sual. Ve eñ esası bu raatsızlay. Ve programmamıznıñ soñunda siz bizlerge ne oqur ediñiz? Tamam, sualiñizge kelişken. Boşuna tutmadım da men bu kâğıtlar elimde. Nasıl güzel oldı, köresizmi? Yıllar dönümi. Bir adım ileri, ekisi artqa. Böyle yazılğan aceba halqımnıñ başına? Ya da elimdeki quşnı belki uçurttım? Ördüm de söktüm qolumdaki ipni, Ördüm de söktüm. De gülley bağçalar, de solıp töküle çeçekler. Tünevinki dostlar ecnebiy bayraqnı köterdiler. Yarınımızda, yarınımızda ne bar? Toqallana qalemim. Ördüm de söktüm qolumdaki ipni, Ördüm de söktüm. De küle, de ağlay, de baqa ayneci köz ile. Deñişçen bir taqdir ta qısmet oldı milletime. Köklerge yetkizip, soñ ise fırlata yerge. Örülgen yiplerim söküle, kene de söküle. Yıllar dönümi, ümütten kesilmem, ne olsa da ögde. Men yipniñ ucunı qattı tutarım elimde. Çoq sefer ğayrıdan başladıq, başlarmız daa bir kere. Qolumdaki yipim yañı örneklerni öre. Pek güzel, çoq sağ oluñız. Biz sizge can yürekten minnetdarmız, siziñ qalemiñiz iç talmasın ve bizlerge böyle güzel eserlerni bağışlamağa devam etiñiz. Bu güzel noqtada programmamıznı yekünleymiz. Hatırlatam, programmamıznıñ musafiri, halqımıznı qayğırğan vatansever şaire Siyare Kökçe olğan edi. Bizlerni daima seyir etiñiz, çünki bizlernen meraqlı.